Aku jadi ingat transisi pertamaku dari masa putih biru ke putih abu-abu. Ironinya, masa abu-abu tapi rasanya nggak abu-abu. Itu berkat pelangi yang menghiasi kelamnya kelabu. Pelangi itu adalah kalian, kawan-kawanku. Lembaran kosong yang indah dipadukan 36 warna berbeda. Dari merah muda hingga merah janda. Itulah kami yang suka bercanda. Aku yakin pelangi sekalipun minder dengan warna-warni kita. Masih jelas dalam ingatan memori indah yang kita ciptakan saat kita pertama dipersatukan. Wajah polos nan lugu sangat jelas kalian tampakkan. Seiring waktu berjalan, aslinya mulai kelihatan. Dari yang awalnya masih cupu, sekarang udah doyan pakai gincu. Dari yang badannya masih kurus, sampai sekarang udah gak keurus. Dari yang awalnya pemalu, sekarang udah gak tahu malu. Aku jadi malu. Aku juga ingat waktu event kita lomba senam. Event yang jadi batu loncatan kita. Panjat sosial. Ya bukan tanpa alasan. Waktu itu kita tampil dengan kostum yang unik. Cewek pakai sarung dan peci, dan yang cowok pakai daster. Semua yang nonton pasti ketawa. Ya kecuali yang gak ketawa ya. Akhirnya kita pun keluar sebagai juara. Berkat status juara ini, kita diminta tampil di acara Hari Guru dengan konsep Betawi. Lalu mengisi acara IBM dengan tema 90-an. Penampilan tulus yang melahirkan sebuah kepuasan. Sejak itu, nama kedua kelas kami adalah Mau Mirip. Tiga bakar mau mirip, ujar Pak Gofar. Setiap mendengar kata Jepang, aku teringat sesuatu. Kelas Jepang di kelasku dibagi dua. Tim otaku dan tim tak berotak. Mayoritas cowok tergolong tim kedua. Jangankan menghafal kosakata, hiragana dan katakana masih menjadi musuh bersama. Ya sukanya saat kelas Jepang yaitu kita mengenal budaya Jepang, termasuk orang Jepang. Contohnya Takako Sensei. Ya dukanya juga cuma satu sih, yaitu saat pembagian rapot. Kita pernah menyusuri Pinang Ranti sampai Taman Mini dengan berjalan kaki, memakai kostum gangster biar keci. Para ciwai terlihat canci, para cowai terlihat ganci. Panas berasa dingin jika dilewati bersama. Tai kucing berasa coklat jika jatuh cinta. Beberapa dari kita pernah bertualang syariah bersama saat ikut acara dauro di Cilember. Menikmati dinginnya puncak dengan kehangatan. Kehangatan dalam arti yang sesungguhnya. Pengalaman asik, murah, dan sangat berkesan. Terakhir kita habiskan waktu bersama di Cibodas. Bis kami saat itu mengalahkan kemeriahan konser Slank sekalipun. 2 hari 1 malam yang terasa sangat singkat. Malam kita lewati dengan canda, pagi kita sambut dengan tawa. Entah kenapa setiap saat menggiring kita ke arah bahagia. Tanpa melihat kamus, aku tahu apa itu definisi sempurna.
changes everything I see. And maybe if I continue watching, I'll lose the traits that worry me. Can we fast forward to go down on me? Iga baka, we are Iga, we are Iga. It is Iga, Iga baka, it is Iga. Stop there and let me correct it. I wanna live a life from a new perspective. You come along because I love your face, and I'll admire your expensive taste. And who cares, divine intervention? I wanna be praised from a new perspective. But leaving now would be a good idea, so catch me up on getting out of here. Can we fast forward to go down on me? Taking everything for granted, but we still respect the time. We move along with some new passion, knowing everything is fine. And I would wait and watch the hours fall in 100 separate lines, but I regain repose and wonder how I ended up inside. Can we fast forward till you go down on me? Stop there and let me correct it. I wanna live a life from a new perspective. You come along because I love your face, and I'll admire your expensive taste. And who cares, divine intervention? I wanna be praised from a new perspective. But leaving now would be a good idea, so catch me up on getting out of here. Catch me up on getting out of here. Forward to go down. Back to the street where we began, feeling as good as lovers can, you know. Yeah, we're feeling so good, thinking of things we shouldn't read. It looks like the end of history, as we know. It's just the end of the world. Back to the street where we began, feeling as good as love you could, you can. Into a place where thoughts can bloom, into a room where it's 9 in the afternoon. And we know that it could be, and we know that it should. And you know that you feel it too, 'cause it's 9 in the afternoon, and your eyes are the size of the moon. You're good 'cause you can, so you do. Just the way that we do when it's 9 in the afternoon. Your eyes are the size of the moon. You're good 'cause you can, so you do. We're feeling so good. Back to the street, down to our feet, losing the feeling of feeling unique. Do you know what I mean? Back to the place where we used to say, man, it feels good to feel this way. And now I know what I mean. Back to the street, back to the place, back to the room where it all began. Back to the room where it all began. 'Cause it's 9 in the afternoon. Your eyes are the size of the moon. You're good 'cause you can, so you do. We're feeling so good, just the way that we do when it's 9 in the afternoon. Your eyes are the size of the moon. You're good 'cause you can, so you do. We're feeling so good, just the way that we do when it's 9 in the afternoon. Your eyes are the size of the moon. You're good 'cause you can, so you do. We're feeling so good. Save yourself, we're always saying we're not the same. We're 2 in a million. These are the good old days. These are the good old days. Come through hell, the battles we fought, and we stood as one. We're young and forgotten. These are the good old days.
Bersama kita bangun cerita, bentuk memori jutaan rasa. Saling mengejek bukan berarti benci, saling berbagi bukan berarti kasihan. Karena persahabatan lebih dari sekedar materi. Hal-hal sederhana yang sangat berarti, hal-hal bodoh yang tak akan terulang. Satu hal yang kita sepakati, kenangan ini tak akan pernah luntur dari memori indah masa SMA. Benar kata orang, masa ini sangat indah, menyenangkan, dan tak akan terlupakan. Hingga di masa yang akan datang, kau ceritakan. Tentu ada lengan merangkul yakinkan hati, bahwa suatu hari mimpi kan kita raih. Peluh, kesah, dan air mata rasanya tiada arti, karena kau ada di sini menemani. Hingga hari yang paling aku benci pun tiba, saat dimana kita naik ke tingkat selanjutnya. Beritahu aku harus senang atau sedih, karena keduanya hadir tanpa tahu mana yang harus diusir. Takkan lagi setiap hari kan bersua, takkan lagi kulihat simpul manis di bibirnya. Waktu dimana takkan lagi kita jumpai canda tawa yang mengisi jenuhnya hari, berbagi air mata bersama, curahan segala kekesalan dan keresahan, perasaan khawatir dan rasa takut terpisahkan. Terlalu banyak kenangan indah dalam setahun, terlalu banyak tawa bahagia yang tercipta, terlalu banyak cerita untuk dikenang, terlalu sempurna untuk ditinggalkan. Keceriaan antarkan kita ke penghujung hari. Sekuat tenaga ingin menahan pergi. Esok hari kan berganti. Perpisahan ini mengajarkanku bahwa patah hati bukan hanya soal cinta.